Jannatin tajri, iya, ila akhir ayat, ya. Kata Allah, "Wa basyiril ladzina amanu." Disampaikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beritakanlah atau berikanlah kabar gembira, pacaddio-dioi ummatmu Muhammad. Aga melo ipacaddio-diongngi umma'na Muhammad? Iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi memiliki syarat. Alladzina amanu wa amilus shalihat. Umma iya engkai mateppe nennia umma iya engkai mappangkaukeng madeceng.